Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук фестиваль иртрӗ. Тӗлӗнмелле чаплӑ ҫак фестиваль. Тӗрлӗ ӑру ҫыннисене пӗр ҫӗре пуҫтарса, пӗр ҫӗре ҫакӑн пек чӑмӑртаса пире чӑваш халӑхӗн асаннесен, асаттесен еткерлӗхне упраса чунпа туйма пулӑшать. Ачасене вӗрентсе хӑварни, паян мӗн пухнине ҫак тупра вӑл ман шутпа вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн ҫухалса пырать. Енчен те ҫакӑн пек Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулти пек ҫакӑн пек музей тумасассӑн, ҫакӑн чухлӗ экспонат пухман пулсассӑн ачасене мӗн кӑтартатӑн? Чӗлхепе калани пӗрре вӑл, а япалине курни, тытса пӑхни тепӗр пуянлӑх вӑл хӑйне май. Шутласа пӑхсассӑн ҫакӑнта экскурсине те ачасене ирттертереҫҫӗ таса чӑваш чӗлхипе калаҫса. Ачасем ҫак экспонатсем мӗне пӗлтернине, мӗнле ӗҫ хатӗрсем пулнине, пирӗн асаннесем мӗнпе хӗл кунӗсене кӗскетнине каҫӗсенче каҫсерен ӗҫлесе ларнисене ачасем хӑйсем курса, хӑйсем ҫав ҫинчен такама та каласа пама пултараҫҫӗ вӗсем халь. Чи кирли пӗлтерӗшӗ ман шутпа вӑл ҫакӑнта. Тата таса чӑваш чӗлхи анне-анне, атте-анне чӗлхине юратни, хисеплени ман шутпа тӗп вырӑнта. Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкул директорӗ Вероника Николаевна ҫакна чунпа туйса ӗҫлекен ҫын. Ҫавӑнпа вӑл коллективне пӗр ҫӗре пуҫтарса кунта вӗрентекен те, ахаль ҫӳп-ҫап пуҫтараканни те пурте пӗр шайра Ҫак фестивале хатӗрленессипе пурте пӗр танӑ ӗҫлени, вӑй хуни куҫ кӗрет. Тата кӑҫал Раҫҫей Президенчӗ пирӗн Ҫемье ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӗ. Ҫемье ҫулталӑкӗнче унӑн пӗлтерӗшӗ тата тӗлӗнмелле ӳссе кайрӗ. Мӗншӗн тесессӗн конкурссене, секцисенче ӗҫлерӗҫ, 10 ытла секци ӗҫлерӗ. Ҫавӑнта асламӑшӗ, кукамӑшӗсем тухаҫҫӗ, кинӗсем тухаҫҫӗ, мӑнукӗсем тухаҫҫӗ. Виҫӗ ӑру ҫынни пӗр пулса ҫак фестивале хутшӑнни, аслисем хӑйсем мӗн пӗлнине ачисем патне ҫитерме тӑрӑшни, мӑнукӗсем вара ҫак Чутай хӗрарӑмӗн тумне тӑхӑнса кӑмӑлтан савса тӑхӑнни ҫакӑ мар-и вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ ҫирӗп пулнине кӑтартаканни. Паллах, ҫак вӑл тӗслӗх ман шутпа фестиваль. Ӑна кашни шкулта ирттерме тытӑнсассӑн республика шайӗнчи кашни ялта ҫакӑн пек фестивальсем ирттерсессӗн унӑн шайӗ тата ӳсет, ачасем илем тӗнчине татах та ытларах савса ӑна тӗпчесе пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн мӑн асаттесем, мӑн асаннесем хӑйсем курнине, туйнине, хӑйсем мӗн пӗлнине паянхи куна ҫитерме пултарни, эпир ӗҫлени, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлени, шкул коллективӗ тата пурте аслӑ ҫынсем, аслӑ ӑру ҫыннисем. Ҫакӑ вӑл ҫулсем иртсессӗн ун пӗлтерӗшӗ тата та ӳссе пырать. Пирӗн ачасем чӑваша чӑвашлӑха юратма, чӑвашлӑх туйӑмӗпе пурӑнма хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Кашни ҫак музей чӑваш ялӗн хресчен кил-ҫурчӗ. Ҫакна пӑхсассӑн тӗлӗнсе каян, авал ялсенче пурин те ҫакӑн пек кил-ҫурт пулнӑ. Ҫакӑн пек тӗрленӗ алшӑллисем ҫакнӑ рамӑсам ҫине. Эпӗ хам та астӑватӑп. Пирӗн килте пилӗк ывӑл, пилӗк ывӑла салтака сатнӑ аннесем. Ҫав пилӗк ывӑла салтака сатнӑ чух пурне те алшӑллисем ҫакса янӑ. Ҫав алшӑллисем кашни рама ҫинче ҫакӑнса тӑратчӗҫ. Мӗнле илемлӗ пӳрте кӗрен те чуна ҫӗклентерет ҫав япала. Ашшӗ-амӑшне ывӑлӗсене салтака ӑсатсассӑн та кӗтме те ҫӑмӑл вӗт-ха. Ку ҫавна панӑ парне, асӑнмалӑх панӑ парне тесе пӑхаҫҫӗ, сӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхаҫҫӗ. Халӗ, паллах, эпир хуларипе танӑ пурӑнма тӑрӑшатпӑр, анчах та ман шутпа ялта ҫакӑн пек сывлӑш пулмаллах вӑл. Ҫӗнӗлле тумалла пуль-ха ӗнтӗ, анчах та ҫакӑн пек сывлӑш пулни вӑл Вот ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсем, савӑт-сапасем пулни пирӗн чунсенче аваллӑх патне таврӑнма, ӑна тӗпчеме татах та ҫӗнӗ шухӑш хӑват вӑратаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн манӑҫа кӑларас марччӗ. Уйран ҫӳпҫисем кунта пур. Уйран уҫланӑ вӗт-ха алӑпа пирӗн мӑн асаннесем. Шутласассӑн вӗсем академи та пӗтермен. Вӗсем халӑх академине академикӗсем тесе калас килет ман вӗсене. Вӗсем мӗн чухлӗ ӑс-тӑн пулнӑ вӗт-ха, тавракурӑмӗсем тӗлӗнмелле пысӑк пулнӑ. Ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче кӑҫал ҫӗнӗлӗх кӗртни фиточей ӗҫтерни. Шутласассан хамӑр тӑрӑхра, хамӑр кашни ҫыннӑн пахчинче мӗн чухлӗ сиплӗ чей ӗҫме пулать курӑк ӳсен-тӑрансемпе, курӑксемпе. Вӑрмана кай, ҫаран ҫине тух. Мӗн чухлӗ усӑллӑ курӑк. Ҫакна Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта курав йӗркелесе, чейне тутантарса пӑхтарса тата нумай парнесем хатӗрленӗ вӗсем ҫак тӗрлӗ чейсене курӑксенчен пуҫтарнӑ. Мӗн енӗпе сипленме пулать вӑл курӑксене ӗҫсен, ҫавна ӑнлантарса пани вӑл питӗ, ман шутпа, питӗ лайӑх япала тесе калас килет ман. Ҫакӑн пек япаласене вӗсене, паллах, манӑҫа тухма памалла мар. Пирӗн асаннесем маччасем ҫинче ҫакса типӗтнӗ ҫав курӑксене. Шӑрши мӗнлеччӗ. Кӗрен унта, шӑрши чуна лӑплантарать, темле самант, йывӑр самантра та кӑмӑла ҫӗклет. Халӗ ҫак япаласене илес пулсассӑн тӗлӗнмелле пуянлӑх хуҫаланать ҫак музейра та. Ӑна упрани, ун ҫинчен ачасене вӑхӑтра пӗлтерни питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Уроксенче те усӑ курма пулать. Кунта тӑван ен урокӗсене пӑхмасӑрах ирттерме пулать. Пур япала та хӑй вырӑнче, пурте пур. Ҫавӑн пекех ҫакӑн пек ӗҫсем тунӑ чухне ман шутпа аслӑ ӑру ҫыннисене чӗнмелле. Ал ӗҫӗпе ӗҫлекенсем пирӗн питӗ нумай. Сӑмах май, эпир вот Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗсем Валентина Васильевна Цыпленкова, Нина Ивановна Дмитриева, Антонина Васильевна Андреева тата эпӗ шӑпах ҫак ал ӗҫӗсен ӗҫӗсен ӑстисен ачасен ӗҫӗсене тишкерсе лартӑмӑр. Ҫав тупӑшӑва хутшӑнса ҫавӑнта пӑхса пахалӑхларӑмӑр вӗсен ӗҫӗсене. Тӗлӗнмелле пуянлӑх. Ачасем ҫакӑн пек чӑваш тӗрри патне туртӑнни, тен, ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич чӑваш тӗррин кунне палӑртма палӑртнӑ хыҫҫӑн ҫак туртӑм ачасенче вӑранчӗ пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Кашни хӑйне май пуянлӑх епле илемлӗ тӗрлеҫҫӗ. Арҫын ачасем те тӗрлени тӗлӗнтерет. Ҫав вӗтӗ шӑрҫасемпе вӗсемпе тӗлӗнмелле вӗт, типтерлӗ ӗҫлемелле. Шӑрҫи те ӳкме пултарать. Анчах та ҫак эрешӗсене тума та вӗреннӗ вӗт-ха вӗсем. Тата мана ҫакӑ тӗлӗнтерчӗ. Хӗрлӗ Чутайри ҫак вӑтам шкулта вӗренет вӑл саккӑрмӗш класра. Эдуард Тарасов, Шулю каччи вӑл. Авал вӗлтӗрентен мӗнле пир пек ҫип тунине кӑтартса пама пултарчӗ. Саккӑрмӗш класра вӗренекен арҫын ача. Эп калап, эп ку таранччен нихҫан та илтмен кун пек япалана теп. Ӑҫтан тупрӑн теп. Интернетра тишкертӗм тет, ватӑ ҫынсем патне кайрӑм тет. Ҫак япала вӑл каялла чӗртсе кӑларни ҫак япаласене питӗ пуянлӑх вӗт-ха. Эп ӑна хам илтмен ку таранччен те. Питӗ тӗлӗнмелле. Тата вот мороженое юрататпӑр эпир. Ҫав мороженое патаккисенчен стакансем лартмалли тунӑ пӗр хӗрача. И стакансем лартмалли тунӑ ахаль анчах туман, чӑваш эрешӗсем тунӑ ҫав ҫине. Ҫак йӑлтах патаккисене касса илемлетсе клейпа ҫам пек ҫыпӑҫтарнӑ. Питӗ илемлӗ эреш. Мана питӗ килӗшрӗ. Ачасен фантази пысӑккӑ, пуласлӑхӗ, пултарулӑхӗ пысӑккӑ. Ҫакӑн пек фестивальсенче пӗрчӗн-пӗрчӗн ҫав пултаруллӑ ачасене тупса малалла аталанма пулӑшни вӑл пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Шкулсенче ҫакӑн пек кружоксем уҫсассӑн Ачасем вӗсем хӑйсен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме тытӑнаҫҫӗ, хӑйсем чун киленӗҫне ҫавӑнта тупма тытӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пӗлтерӗшӗ чӑннипех те пысӑк. Кунта тӗрлӗ ӑру ҫыннисене пӗрлештернӗ тенӗ май пӗчӗк шӑпӑрлансем сцена ҫине тухаҫҫӗ. Вӗсем таса чӑваш тумӗпе тухни тата юрлани, ташлани, ҫак чӑвашлӑх туйӑмне пӗчӗклех хӑйсен чунне хывни вӗсен малашлӑхӗ пысӑккине пӗлтерет. Эпир темле пулсассӑн та чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫуралнӑ. Атте-анне чӗлхине итлесе ҫитӗннӗ, ӳснӗ. Пирӗн ачасем те ҫапла пулмалла пек. Шел пулин те, нумай ҫемьесенче юлашки вӑхӑтра чӑвашла сахалтарах ачасемпе пуплеҫҫӗ. Юмахсем каласа панӑ. Олег Михайлович астӑватӑр-и? Пирӗн конкурсра, пӗлтӗр иртнӗ ҫул ирттернӗ хӗрарӑмсан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсра, сӑпка юррисем пурччӗ. Ага, ҫав сӑпка юррисенче ача пӗчӗклех сӑпкара выртнӑ чухне амӑшӗн юратнӑ ҫепӗҫ сассине илтсе вӑл йӗри-тавра ӑна мӗн хупӑрлать ҫанпа паллашать. Унта ӳсен-тӑран ҫинчен те юрлаҫҫӗ. Ачи пӗчӗк кушаксем ҫинчен, килти чӗрчунсем ҫинчен те юрласа параҫҫӗ амӑшӗсем. Ҫавсене курса, чунпа туйса илме пултарать. Ача чӗлхе пуянлӑхне туйма тата ҫепӗҫлӗхне ӑнкарса илме хӑнӑхса пырать. Ахальтен каламасть, ача амӑшӗн хырӑмӗнче чухнех амӑш сассине пӗлет тесе. Ҫавӑн пек вӑл ҫакӑн пек ӗҫсене ламран лама куҫарса пыни ачасем пирӗн пуласлӑх тетпӗр пулсассӑн, чӗлхе ан пӗттӗр тесессӗн, пирӗн йӑла-йӗрке упранса пытӑр тесессӗн, пирӗн, паллах, темле пулсассӑн та чӑвашла ытларах калаҫмалла. Пирӗн чӗлхе питӗ пуян. Эпир пӗлмен сӑмахсем те нумай-ха хальлӗхе чӑваш чӗлхинче. Ҫак чӗлхепе анлӑ усӑ курмастпӑр хӑш-пӗр сӑмахсемпе. Вӗсем манӑҫа тухса пыраҫҫӗ. Анчах вӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑккӑ. Ҫаксене пирӗн ачасем патне ҫитерме тӑрӑшмалла. Ачасем ҫакӑнта ман хирӗҫлес килет хӑш-пӗр ҫынсене, ачасем чӑвашла калаҫасшӑн мар тенине. Хамӑртан килет. Эпир ҫакна ачасемпе пӗр чӗлхе тупса вӗсен чунӗнче ҫак туйӑма вӑратсассӑн ачасем хӑйсемех талпӑнма пуҫлаҫҫӗ чӑваш енне. Мӗншӗн ҫамрӑк чухне айкка тухса каяҫҫӗ хуласене? Ватӑларахпа ҫул кайнӑҫемӗн тӑван енех таврӑнаҫҫӗ ҫав ҫынсем. Тӑван ялтах тӗпленсе юлашки кунӗсене пурӑнса ирттереҫҫӗ. Чун хӑех вӑл ҫак тӑван ҫӗре туртать такама та. Унта пирӗн асамлӑ вӑй хуҫаланать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Атте-анне ӑшши мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех пирӗн чӗресенче упранать. Ачасем патне ҫак юратӑва, чун юратӑвне, ӑшӑлӑха ҫитерме пултарсассӑн эпир, вот ҫавӑн чухне эпир вӑйлӑ халӑх теме пултаратпӑр. Пирӗн йӑх-ӑрусен ӗҫне малалла тӑсмалла. Вӗсен пӗлтерӗшне, паллах, тата ӳстермелле ҫакӑнне. Вӗсем мӗн тунине пирӗн паянхи саманапа танлаштарса татах та пуянлатса аталантарса пымалла. Советской средней школе второй год подряд проходит вот фестиваль «Без прошлого нет будущего». В действительности так. Без прошлого у нас никакого будущего нет. Именно такой интересующий вопрос в современности, потому что, вот так подумать, говорят, чувашского языка не будет. Если мы об этом не будем говорить, взрослые, наши дети вообще не будут знать чувашский язык и вот обычаи, традиции нашего народа. Чтобы детях пробудить интерес и любовь к этому, к истокам чувашского народа, мы должны, взрослые должны работать. Вот правильный подход в Красночетайской средней школе, мне кажется, что они именно начали с этого. Они вот организуют фестиваль, и у них в школе 8-7 выставок работают и в прошлом году, и в этом году работают. Они все связаны с прошлым нашего чувашского народа, именно красночетайцев. Какие наши предки были, обычаи, быт нашего народа. Дети своими глазами увидят все это. Они изучают историю и вот обычаи нашего народа и рассказывает об этом. Еще которые вот в музей приходят, они все объясняют, разъясняют. Среди своих сверстников у них беседа идет на эту тему. Они ведут грамотно, с помощью своих педагогов. Они уже давно прошли изучение истории Красночетайского края и быт, и вот обычаи нашего народа. А вот музеи, именно музеи хранятся теперь наши такие ценности. С годами они пропадают. А тут все они собрали, детям рассказывают, что это означает, для чего все это надо было делать. Люди все своими руками мастерили, наши дедушки, бабушки. Вот ребята с воодушевлением изучают историю нашего края. Но, конечно, Работать в этом направлении у нас еще много предстоит. Мы должны собраться все, еще усиленнее, активнее работать в этом направлении, чтобы ни один ученик, который приходит в Красчитайскую школу и другие школы в нашем районе, чтоб не гордился именно чувство гордости своим краем и знанием чувашского языка. То есть до сих пор мы стеснялись как-то, вот в город поедешь, на чувашском языке общаться, а тут вот придешь хоть куда, хоть в Москву выезжаешь, хоть в Санкт-Петербург или куда, куда по желанию. И мы с гордостью, чтобы могли говорить, что я чувашин, и могли общаться друг с другом на родном языке. Ҫӑварни те ҫитрӗ, ҫуркунне те ҫитет, каллех ӗҫ пуҫланать. Ҫӑварни ячӗпе паян сӑрине те турӑм, икерчине те пӗҫертӗм. Тен, кам та пулин ҫӑварни чупса килет пуль. Пӑх-та килчӗ. Йӑх-ха, йӑх кунаҫташ. Ҫӑварни кун килсе, чӑмӑрас мар-терӗм. Сем пата каҫса ҫӑварни килчӗ ҫитерме килсен. Ара, килмелле те килмелле. Мӗнле праҫник тунине мӗн ҫитмест. Кил-кил, иртсе лар. Ой, манӑн ҫӑмӑл больше пулмалла. Дотӑкам ҫитчӗ. Алӑка тухса уҫам-ха, хам та. Микула, шӑл ҫине сӑпка чӑрмантарса тӑрам кунта. Пусок-ха. Камсам пулчӗ ҫара кусем, ҫӗмӗрттереҫ анчах. Кинеми, ку эпӗр-ха эпӗ. Эсир пӗлетӗр-и, эп паян тӑвайккине чи малтан ҫитсе, самай вӑрӑм ярса каяканни эп пултӑм. Вот. Чӑнах-и? Апла пулсан, эс паян ҫӳҫе хыҫакан ҫӳҫе укҫакан пулатӑн. О, мӗнле лайӑх! Кӗҫӗн ҫӑварнире тӑвайккинчен чи вӑрӑм йӗр туса анакана шуҫӑлӑ пуҫлантарнӑ. О, чӑнах-и? Ак сана Кукаева, ҫак кӑмрапа вакӑран шулса илмелле те шуҫӑлли пек тасалмалла. Кунашкал туйӑтӑка мӗне пӗлтерет? Ҫакна пӗлтерет. Итлӗр. Ҫурхи шурлӑх хытанса ӑнкӑрсене, улӑхсене чурсан кайтӑр тесе ҫапла тунӑ. О, эпӗ кунне илтмен. Ҫапла, ачасем, эсир тӑвайккинчен аннӑ чух тесе кӑшкӑртӑр. Ҫерҫи ӑри хуҫӑлтӑр, кантӑр пуҫне ан сыхтӑр, кантӑрӗ вӑрӑм пултӑр тесе кӑшкӑртӑмӑр. Вот молодецам, тӗрӗс кӑшкӑрнӑ. Но, Иван, сана ҫакӑнта ҫытар ҫинех лартмаллах пуль. Ҫитар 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 ҫакӑнта. Ярать, ларать. Мурт, ҫинҫе ҫитар, ҫитар. Ҫитар ҫе мӗн тума, мӗн тума лартмалла Кӑҫал чӗпсем усма ларсан шӗпӗлӗ пултӑр тесе лартнӑ. Пӗле тӑлӑх хӑр кӗрлесӗр, сарай тӑлӑх выльӑх пултӑр тесе каланӑ. Эпир куҫӗнчен ӳсмен. Эс Микула ак ҫакӑнта сунаска ҫынна-ха. Сакана. Ҫӑварни, ҫӑварни, катачи, катачи, кам частарнӑ ҫуллӑ икерчӗ, кам частарман, кил пашалу. Ой, маттур, маттур, ҫитерес, ҫитарас, кӑвайчана. Ҫӑварни, ҫӑварни, ҫӑварни ҫитсен ҫӑр ҫитет. Картлӑ-картлӑ икерчи каччӑ тӑрӑх ҫу юхать. Чӑнах, чӑнах, ҫу юхать. Ну? Икерчӗ шӑлсӑр тутлӑ пулчӗ. Ну, ачасем ҫикаларӑр-и? Ҫикалар. Ҫикалар. Тутлӑ пулчӗ-и? Тутлӑ. Халь ҫак сумаска ҫине ларӑр та тӑвайккинчен кайса ярӑнӑр. Кава кайса шуҫҫӑк уҫӑр, паҫӑр перетрӗмех. Юрать, эпир кайрӑмӑр вара. Чипер кайӑр. Чипер, чипер кайӑр. Ҫу кайтӑр, ял кайтӑр, ҫӑлӗ авлан каҫсах кайтӑр. Кантӑр вӑрӑм пултӑр, кантӑр вӑри тутӑ пултӑр. Пире валли ҫӗнӗ йӗм, ҫӗнӗ кӗпе пултӑр. Ҫерҫи шак хуҫӑлтӑр, кантӑр пуҫне ан сӑхтӑр. Чӑнах, чӑнах, Ҫапла пултӑр. Ку тата мӗнле карчӑк ара? Пек кунашкал карчӑк пулман-иҫ? Ой-ой, ытла хытан тыт-ха. Мӗнле шӑлсӑр ачаш карчӑк пулчӗ ара ку? Ҫӑварни карчӑкӗ вӑл, тӑршшӗпе пӗр тӑршшӗпе пӗр хыҫҫӑн сӗтӗрсе килчӗ вӗт. Ара, ҫак уява ҫӑварни карчӑксӑр мӗнле пултӑр-ши вара? Айтӑр вӑйӑ вылятпӑр. Мӗнле вӑйӑ? Хӑваласа тытмалла. Кам шутлать, эп шутлам-ха. Иччӗ-пиччӗ, пивӑса, валенки, лянки, тӗпӗр-чипок, ҫӑварни карчӑкӗ, эс хӑвалатӑн. Ман хӑвалама вӑй ҫук. Эсӗ мана мӗн те пулин ҫытарӑр-ха. Эп шӑтсӑр выҫӑ Каҫар, каҫар, ҫыртӑр кашки. Ҫӑварни икерчине тытанса пӑхать сана. Ай, ҫуллӑ икерчи. Так, Капла халӗ хӑвалама та пултарап. Ман пуҫ ҫаврӑнса кайрӗ. Ывӑнтӑм. Айтӑр халь, ачасем, чир-чӗре хӑвалар. Айтӑр! Чир-чӗр кайтӑр, вӑй-хӑват патӑр, ял карти тӗреклӗ пултӑр, ӑса ҫынсем лайӑхланчӑр, капла ҫынсем ӳркенчӗр, карта пырӗн выльӑх пултӑр, кантӑрӗ вӑрӑм пултӑр. Ҫапла пултӑр. Айтӑр халь ташӑ ташлар. Симӗс коршӑ тревожи, садишься кайӑкӑн, Пӗрлешӗмӗр тревоги, садишься кайӑкӑн. Акӑ ӗнтӗ повинте, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм хӗрсе кайнӑ чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Ҫӑвара, лапра пулать-ши вара, эпир кунта ташланӑ намӑс пулать-ши вара. Ман та васкас ҫак ҫӑварӗнче пере ташлас. Ой, айтӑр питлӗх ҫинче ташлар. Паян тата каҫармалли кун. Каҫар мана пурте. Каҫаратпӑр, каҫаратпӑр. Эсир те пире, ачасем, каҫарӑр. Каҫаратпӑр, каҫаратпӑр. Мана та каҫарӑр. Сана та каҫаратпӑр. Пурне те каҫаратпӑр, тор каҫартӑр. Ҫитет пуль ташласа юрласа. Эсир пире лайӑх кӑна турӑр паян. Тен халь тата ҫӑварни карчӑкӗпе сыв пулӑшмалла. Чипер юл, ан ҫилленӗр. Чипер кайӑр. Чипер. Айтӑр эпир ҫӑварни карчӑкпе сыв пулӑшма каятпӑр. Айтӑр, айтӑр пурте карӑмӑр ҫӑварни карчӑкпе сывпуллашма. Марусь, что, брама? Адя, то! А, нёка, давляма. Сейчас тула, она кеды. Адя, часа. А, гуляма. Тип, сана, типле. А часа, паян сырхури. А, ты сырхури не каяпа. Адя, адя. Сырхури еще Ман хутаҫ кунта. Мамшок! Никуда же не кая! Эпте, эпте! Эп сире килте. Кӗт, кӗт! Сӑрхори, кӗркори, эпӗ сӑрхури ачисам, Орам тӑрӑх каятпӑр, килтен киле ҫӳрепӗр, йӑва мыре пӑлхапӑр, шунне пӑрҫа сапапӑр. пӗҫер, Сурхури ачисам килӗҫ. Йӑва мырӗ памалла пуль ачасене. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетӗр. Ӗмӗртенпех Атнар ялӗнче Сурхури праҫникне тунӑ. Ҫапла, ҫапла, старик. Тутлӑ пӗҫерес теп та-ха. Сурхури ачисене йӑва ҫытармалла. Песокпа сиктерет. Тутлӑ пулма нумайрах ҫуне яр. Эп пӑрҫа шӳтлеме ларса тӑчӗ. Кайса пӑхам-ха. Сурхури, кӗркури, эпӗ Сурхури ачисам, пире мучӑл кӗртетни, тутлӑ йӑла паратни. Ай-ай, Сурхури ачисам килнӗ-нях. Кӗрӗр, ачасам. Сурхури, кӗркури, пӗри пытять, тепри такать, пире йӑла памасан, пытять килсем картара шӑнса кайччӑр. И-и, Сурхури ачисам килнӗ-нях. Кӗрӗр, кӗрӗр. Паян пысӑк праҫник. Йӑва та вӗҫертӗмӗр. Асра Сурхури ачисене кӗтетпӗр. Ай-яй, йӑви тутлӑ-ҫке. Ага, спасибо тебе, спасибо. Выльӑх-чӗрлӗх хуратӑр тата тулли пулччӑр. Сурхури, кӗркури, сорок хӳри саламат, ӗне хӳри Нинават, сороксам пытяк туччӑр, хуҫисам таса пулччӑр. Ну, Сурхури ачисам, чипер юрлаттӑр. Эп сире халь пӗр сӑхраллӑ сӑмах калӑп. Тимлӗ итлӗр. Йӗкӗт, мӗкӗт тата чӗпӗт пасара кайнӑ. Йӗкӗтпе мӗкӗт киле таврӑннӑ. Пӗри ӳксе юлнӑ. Кам ӳксе юлнӑ? Эп пӗлеп. Каламас, каламас. Мучук, чӗпӗт. Чӗпӗт пулсан сана чӗпӗтӗм. Ачасам, чимӗр. Эп те тупмалли юмах калам-ха. Кам пӗлет, ҫавна мырӗ вара. Павӑлпа Савӑл хӑваламалла выляҫҫӗ. Пӗлместпӗр. И никама та памас. Старик, эс пӗлетни? Эпли, йӗлтӗр вӑл ачаса. Тӗрӗс, сана мырӗ вара. Шутла-ха мырьӑна. Ытитсӗр-и? Атьӑр, ачасам, шутлама. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Саккӑр мӑчокӑ. Текей. Тӗкел пулсан лайӑх, ыт лайӑх мар. Кӑҫал старикӑм иксӗмӗрӗн те тӗрӗс тӗкел. Мӑшӑрпах пурнӑпӑр. Сире те мырӗ вара. Пурин та тӗкел пултӑр, таса пулӑр ачасам. Спасибо, спасибо, Спасибо. Сурхури, кӗркури, сорӑ хӳри саламат, ӗне хӳри Нинават, сорӑсам пытяк туччӑр, шутерне вӑрҫапа мӑнтӑр пулччӑр. Ачасам, атьӑр ҫӗре каятпӑр. Атьӑр, Сурхури, кӗркури, эпӗ Сурхури ачисам, йӑва мырӗ пуҫтарма оран тӑрӑх каятпӑр. Ҫакна манмас-ха. Хӗтӗрет те пур пирки. Праҫник-тӑк праҫник пултӑр. Кайӑпӑр, кайӑпӑр. Сӑрхори, кӗркори, эпӗ сӑрхори ачисам. Ачасам, атьӑр Ваҫлисем патне каятпӑр. Атьӑр, вӗсен выльӑх-чӗрлӗх нумай. Ачи-пӑчи ҫук. Пуян пурӑнаҫ. Атьӑр, сӑрхори, кӗркори, эпӗ сӑрхори ачисам. Пирӗн пичок кӗртетни, кӗртмесессӗн каяпӑр. Кӗртмеш, атьӑр тепре юрлап. Сӑрхори, кӗркори, эпир сӑрхори ачисам, пире йӑва памасан, ҫатма аври катӑлтӑр, пире пырша памасан, пырши шӑтса ан тухтӑр. Кӑлтӑри кӗртмеш пулмалла хыт сухалсан. Атьӑр каятпӑр. Атьӑр, сӑрхори, кӗркори, пӗри пытяк, тепри такам иккен. Ачасам, атьӑр кӑчкӑлла вылятпӑр. Атьӑр! Как кӑчкӑ пулать? Эп пулам, Маруҫ, тотӑр ҫыхса яр. Ман пур, ман пур. Хырӑ-ши, хырӑ-ши, курмасни? Нимҫе курмас. Атя ҫывӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Кӑчкӑр, кӑчкӑр, кӑчкӑр. Тытра! Иккӗн лекрӗҫ. Мен тутараппӑр. Сӑрхорикон юрҫӑсем мӗн пулать? Сӑрхорикон юрҫӑсем купӑста хуртлӑ пулать. Тӗрӗс мар, пӗлмерӗн. Мӗнке тата? Сӑрхорикон юрҫӑсем тырӑ полӑ хӑватлӑ пулать. Нумай пулать теҫ. Камке калать? Мамак калать. Паян ҫанталӑк ӑшӑ, ку мӗне пӗлтерет? Анкартинче ҫимӗҫ лайӑх пулать. Тӗч! Халь кӑчкӑм Кӗркури пулать. Эс пӗлмерӗн. Кил кунта. Ман урсемпе выляс килмест. Киле каяп. Сӑрхори, Кӗркори, мех, микикей. Сӑрхори, Кӗркори, мех, микикей. Молодцы. Мотор! Ҫӗн Атикасси шкулӗ салтака ӑсатни. Сӗтел ҫине тата мӗн лартмалла-ши? Пурте пур пек-ха. Анӑшка, лапӑн пекех. Юратса ҫитӗнчӗ, вӗренчӗ, патшалӑха юрӑхлӑ ҫын пулчӗ. Мӗнле кӑларса ямалла-ха? Ку ӗҫ пулмалла. Ну, ачамсем, ларса чыслас пулӗ. Униҫӗ карти ҫирӗп пулсан явӑҫ лайӑх. Ку пӳрне тухнила мар. Лар, Серушне вырнаҫӑр. Иртӗр, иртӗр килне. Эсӗ вара тумтирсене лар-ха. Халӗ ҫӑкӑр пуҫлама та вӑхӑт. Эй, Турӑ, Макҫӑма ырлӑх-сывлӑх пар, сыватнӑ тебе тыту. Эх, ачам, тыт-ха кӑкӑру ҫине. Ҫӑкӑра кас. Пуҫланӑ ҫӑкӑра, эпӗ пуҫланӑ ҫӑлтӑра ҫӑм. Турӑ пултӑр, Ҫиман. Ҫӑкӑр сӑмсине салтака ҫитермеҫҫӗ, ӑна хӑвараҫҫӗ. Салтак йӗркеллӗ кайса килтӗр тесе Турӑ пилӗссине хураҫҫӗ. Эх, ывӑлӑм, кӑкӑр сӗчӗ парса вунсакӑр ҫула ҫитертӗмӗр. Патшалӑха юрӑхлӑ ҫын пултӑм. Эпӗ ятланӑ пуль, каҫар. Аҫу пиҫиххипе юнанӑ пуль, каҫар. Пире усалпа ан асӑн. Эпир сана ырӑ тума ыйхӑсӑр каҫсем ирттернӗ. Хыпар ҫӑкӑра кӑларса сана хыптарнӑ. Паян санпа уйӑрма тиветех. Сӗт ҫулӗпе тухса кайса ҫу ҫулӗпе килсе кӗр. Пурнӑҫ ҫулӗ сурпан пек вӑрӑм пултӑр. Ну, ачам, халь килте халь килте ҫӑкӑр ҫыса патшалӑх ҫӑкӑрне ҫиме пуҫлатӑн. Килти тумтире тӑхӑнса патшалӑх тумтирне тӑхӑнма пуҫлатӑн. Пирӗн атӑ ҫӗлес вырӑнне патшалӑх аттине ҫӗнетет. Ырнан вара эс патшалӑх ачи пулатӑн. Эс пире, Анина, аҫуна асра тыт, ял-йышна асра тыт, манса ан кай пире. Лайӑх кайсан лайӑх килмелле пултӑр. Мӗнле кайнӑ ҫапла килмелле пултӑр. Вара Макҫӑм, аҫу-аннӳ умӗнчен тухса каймалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫак сӗтел йӗри-тавра хӗвеле май виҫӗ хутчен ҫаврӑн. Ҫаврӑнса пӗтерсен Салтак пулман нуша курман, аҫа кайман арҫын пулман теҫҫӗ. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, сире вырӑна сывлӑхӗ ҫитрӗ. Тавах сире ӑса вӗрентнӗшӗн, кирлӗ вӑхӑтра ҫирӗп чӑтнӑшӑн, ӗҫе хӑнӑхтарнӑшӑн, куллен ырӑ пурӑнма пикленнӗшӗн. Эпӗ сире, ман, эпӗ сире куллен ӗмӗртнине мар. Тавах. Тавтапуҫ сире. Мур ачам, килтен уйччен сылтӑм уруна ярса пус. Яланах ҫимех ту. Вӑхӑт тӗлне пӗлтерет. Спасибо, куккукне ҫиччӗ мар та тунӑшӑ. Спасибо, куккукне те ҫиччӗ мар та. мар-и? Хӗрӗм пӗрре те хирӗҫ мар. Эпир те ҫамрӑк чухне лармана пуҫтарӑнаттӑмӑрччӗ. Авай, хамӑр кукӑрти хӗрарӑмсене те паян эпӗ пирӗн патах килме каларӑм. Пӗр ырӑ ӗҫ тӑватпӑр вӗт. Халӑхпа, мирпе салтаксем валли ал ӗҫ тӑвас терӗмӗр. Юрать, юрать, эпӗ пӗртте хирӗҫ мар. Пуҫтарӑнать, пуҫтарӑнать. Ак ҫак мана пайпа компьютера кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем пулсан патне те ямаҫ. Ҫапла час, часах ҫитӗҫ-ха, ачасем те. Кӗрӗр, кӗрӗр, киле пулӑр. Аван, аван, аван. Киле, вырнаҫӑр, вырнаҫӑр. Паян кунта ытла та ҫил вара. Кӗрсен эс мӗнле сивӗре хӑраман? Ларма тесен сивӗре аптрашши вара. Пӗр кун ларма килмесенех турсӑм. Эх, ачасем, хӗрсем, эпир кунта чӑтӑпӑр-ха. Фронтри салтаксене питӗ шел. Мӗнле йывӑр пуль вӗсене. Ҫапла те ҫапла. Алӑҫӑсене пуринчен пӗри килсе илнӗ. Пурте ӗҫрӗҫ, питӗ аван. Мӗнле маттур хӗрсем, ан сире качча илсе ыр курӗ-ши? Ай, маттур, ай, маттур, пӗринчен пӗри маттур. Ну, хӗрсем, кам паян лайӑх ӗҫлет? Ҫана вӑй ҫитереп. Мана валли вырӑн та ҫук, хӗрсем йӗри-тавра ларса тухнӑ. Пулапӑр, пулапӑр. Пурне валли те вырӑн ҫитет. Килӗр, иртӗр, иртӗр. Эх, Хӗрсем илтрӗр-и? Кам паян лайӑх ӗҫлет, ҫана мӑйӑр ҫитереп кончӑк мар тата пур кунта. Ӗҫлес, ӗҫлес. Ах, ӗҫчен ҫак. Манӑн та вӑл ӗҫлес. Сӑвӑ каласа парсан ҫитеетӗн-и? Ну, каласа пӑх эппин. Автан тус, автан тус, хӗлте ҫӗлӗк ҫула пуҫ, мӗншӗн ытла ылтӑлатӑн, мӗншӗн хытӑ хӑшкӑлатӑн, мӗншӗн? Мӗншӗн? Мӗн авланать сан? Сӑввуна лайӑх калаймарӑм вӗт. Ара, ача пӗчӗккӗ, пӗркен тата. Ан кулянтарӑр-ха ачана. Ҫитет сана. Кай. Тата пуҫ, Ҫинук апай, эсӗ юрлама маҫтӑр, юрла-юрла ӗҫ тӑвар. Юрласа та пӑхар, юрлар. Юрласан ӗҫне ӑнать. Симӗс курӑк кайсуханлӑ, тап-таса нимпе мар. Тепӗр куна аякшин мар, юрласан та ниме мар. Урам вӑрӑм маймен тусси, симӗс курӑк шӑтмасан. Ӗмӗр вӑрӑм маймен тусси, виҫ кун ырӑ курмасан. Ҫапла вӑл пурнӑҫ. Хӗрсем, мӗскер кичем юрлатӑр? Айтӑр, каччӑсем пирӗншӗн макӑрас ҫук, айтӑр хаваслӑрах юрри юрлӑпӑр. Юрлас, юрлас. Ванни, тухса яр-ха. Сашуковри. Пӗррехинче пуҫа кунтӑк тӑнтӑртса лартрӗҫ те эх ҫаврӑнчӗҫ, эх ҫаврӑнчӗҫ. Ҫаврӑнсан-ҫаврӑнсан картишӗнчен тӳрӗ тухса каймалла. Эпӗ тухса каяймарӑм. Сӑпани амӑшӗ тӳрех тухса кайрӗ, ҫав ҫулах качча кайрӗ. Ҫавӑн пек. Пирӗн каччӑсем ҫухалса кайрӗҫ-им? Улах ларне пӗлмеҫҫӗ-и? Тем чӳрече патӗнче кӑмсӑр-кӑмсӑр туни илтӗнет. Манӑн пулас арӑм мӗн ятлӑ? Елюк! Ман пулас карчӑк мӗн ятлӑ? Тарун! Хӗрсем, эсир мӗн кичем ларатӑр? Юрӑ та юрламастӑр. Эпир турхантан хӗрсене вӑратса килтӗмӗр, ҫавӑнпа часах ҫитеймерӗмӗр. Юрларӑмӑр-ха, юрларӑмӑр, тени те мар. Итлӗр-ха, эпӗ лайӑх хыпар пӗлсе килтӗм. Шӗмшеш ялӗнчен пурӑнакан Тисковсен ҫемйи 21 пин те 500 тенкӗ панӑ тет. Танк пулма-и? Нумай лайӑх. Эпир те ҫемьепе облигаци укҫине парас терӗмӗр. Тен, пирӗн те ял халӑхӗпе пухӑнса илмелле? Епле ял халӑхӗпе? Сӑмахран, эпир Наҫтаҫпа пӗрле пӗр ҫунатне, эсир Улатимӗрпе теприне, ыттисем хӳрине, ураписене, акӑ, пулчӗ те бомбардировка. Тӗрӗс. Аван шухӑш. Пухӑнса калаҫас пулать. Калаҫас. Ялпа калаҫни мирпе тенӗ. Пӗр ӗҫ патнех пыратпӑр. Ҫапла. Хӗрсем, эпӗ салтаксем валли ящик хатӗрлерӗм, ӗсӗрме хатӗрлерӗм. Ҫакӑнталах. Валли ӑшӑ ҫырусем ҫырса илсе килтӗм. Эпӗ нуски ҫыхрӑм. Эпӗ чей курӑкӗ илсе килтӗм. Салтаксен урисем ашӑнчӗ. Эпӗ мана май спорта патаять пулкам. Парса яран-ха иккен. Эпӗ те салтаксене валли атӑ ҫинче чӑркама каларӑм. Мӑнуксем ҫыру ҫырчӗҫ тата ҫырнине те парам-ха. Эпӗ танк тулӑм. Виҫсе паратни хаклӑ вӗт-ха пулсаншӑн. Эпин тӑрӑшни татах тӑватпӑр. Ҫапла вӗт, мама? Эпир хамӑр салтаксене пушӑ пӗчӗк пулӑшу парас тесе ҫакӑн пек ещӗксем хатӗрлерӗмӗр. Вӗсем Раҫҫей салтакӗсен урисене ӑшӑтаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Физический труд. Ачасем мӗнле-ха? Мӗн ӗлӗкренех ҫынсем ӗҫре пиҫӗхнӗ, пӗчӗк ачасем. Ҫавӑнпа вӗсем хал ҫурмипе хал тӗлӗшӗнче вӗсем ҫирӗп пулнӑ. Ҫавӑн пек вӗт, мӗншӗн тесен ӗҫре пиҫӗхнӗ. Тата вӗсем вӑййисенче мӗнле пулнӑ? Ӑмӑртмалла вылянӑ, ӑмӑртмалла чупнӑ физически. Мӗнле сывлӑха ҫирӗплетес тесе. Перекетлӗ пулма сложились пӗчӗкренех пӗлмелле-ха вӗсене. Кашни япалана тума питӗ нумай вӑй хумалла пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗн тунӑ? Пӗтӗм япалана перекетлеме пӗчӗкренех вӗҫне тухрӑмӑр. Халь ушкӑнсемпе ӗҫлемелле пулать. Миҫен хайпи кунта? Сессин, хаман пата. Халь эпир сире миҫе ушкӑн ҫине эсир мана Смогу и я, как и все мои друзья, как и родину любить. Ура тапса ташлар-и, сирӗн умӑрта чӑваш ташши. 20.03.03. вӗҫленсе пырать. Фестивале хутшӑнакансене саламлама Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ чӑваш чӗлхипе литература кафедрин заведующийӗ Егорова Анна Семеновна сӑмах илет. Хаклӑ ачасем, хисеплӗ вӗрентекенсем, хаклӑран та хаклӑ хӑнасем, тӳресем, ертӳҫӗсем, пуҫлӑхсем паян пирӗн тӗлӗнмелле чаплӑ уяв иртрӗ. Ачасем те, вӗрентекенсем те, ачасене ертсе пыракансем те питӗ маттур пулнине курса ӗнентӗмӗр. Ахӑлтатса кулса та илтӗмӗр, куҫҫульленсе йӗрсе те илтӗмӗр салтак юррисем юрлама пуҫласан. Чӑннипех те чуна пырса тивекен, нумайлӑха асра юлакан уяв пулчӗ. Тата мӗн палӑртса парас килет? Паян уяв тӑршшӗпе ҫемьене халалланӑ Йӑла-йӗрке, юрӑ-ташӑ, уроксем пурте ҫемье йӗри-тавра пулчӗҫ. Чӑнах та пирӗн пурнӑҫра кирек камӑн пурнӑҫӗнче те ҫемье пысӑк вырӑнта тӑрать. Ҫавна эпир паян тепӗр хут курса ӗнентӗмӗр. Чӑнах та ҫемье ҫулне питӗ чаплӑ пуҫласа ятӑмӑр теме юрать. Ачасем маттур пуласси пирӗн ҫемьерен кӑна килмест. Ҫемьере пуҫланать пулсан та чылай чухне шкултан килет. Пирӗн паян конкурса хутшӑннӑ ертӳҫ, шкул ачисен ертӳҫисем пурте маттур пулчӗҫ. Чи малтан палӑртас килет, паллах, Хӗрлӗ Чутай шкулне. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче ҫав тери пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлекен вӗрентекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир тепӗр хут курса ӗнентӗмӗр, ҫавӑнпа сире питӗ пысӑк тав, Вероника Николаевна. Чӑнах та ҫак коллектива ертсе пыма, ҫакӑн чухлӗ ӗҫе тума Вӑл калама кӑна ҫӑмӑл, килнӗ те ларнӑ та иртнӗ те кайнӑ. Анчах та мӗн чухлӗ ӗҫ кунта курӑнать ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑн пекех ҫак ӗҫе йӗркелесе пынӑшӑн район ертӳҫисене, ентешлӗх ертӳҫисене, спонсорсене пурне те пурне те питӗ пысӑк тав. Эсир чӑнах та пурне те уяв туса патӑр. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Чӑнах та, эпир паян аваллӑха тепӗр хут таврӑнса ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсене пухса, тумсене сӑнаса, йӑла-йӗркене ӑша хывса Тепӗр хут курса ӗнентӗмӗр, чӑваш халӑхӗ ҫав тери маттур, ҫав тери ӑста, ҫав тери пултаруллӑ пулнине. Пирӗн ачасем те ҫавӑн пекех маттур, пултаруллӑ, ӑста пуласса шансах тӑратпӑр. Халӗ вара эпир нумая вӑхӑт тӑсмасӑр жюри членӗсене сӑмах паратпӑр пулӗ, ҫапла вӗт-ха? Чи малтанах жюри членӗсене илес пулсан эпир камсене сӑмах парӑпӑр? Камсем хатӗр? А? Юрать. Жюри членӗсене Халӗ вара чи хумхануллӑ самант ҫитрӗ. Фестиваль ӑмӑртӑвӗсен пӗтӗмлетӗвне тума сцена ҫине кашни секцин ертӳҫисем тухаҫҫӗ. Ҫемье йӑли-йӗрки, ҫирӗп ҫемье никӗсӗ. Сцена ҫине педагога, фольклориста, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учительне, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, РСФСР халӑх ҫутӗҫ пайӗн отличникне Яковлева Земфира Кузьминична чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян эпир жюри членӗсем пирӗн секцинче пулнӑ ҫемье Аванлӑхсӑр малашлӑх ҫук ӗнтӗ паян. Ҫавӑнпа ҫемье йӑли-йӗрки ҫирӗп ҫемье никӗсӗ пирӗн секци пулчӗ. Ҫавӑнта ҫакӑн пек пӑхса пилӗк коллектива пӑхса тухрӑмӑр. Пӗр-икӗ коллектив килмен пулас. Вара ҫавӑн пек виҫҫӗмӗш пилӗк коллективран виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Йышӗнче паян Ҫеҫпӗл ачасен коллективӗ Ҫеҫпӗл Калайкасси шкулӗн. Калайкасси шкулӗн ачисем. Темиҫе тӑван ачасем. Так, ачасем, сире питӗ пысӑк тав. Паян ҫавӑн пек маттур пулса хӑвӑр пултарулӑха кӑтартнӑшӑн эсир чунтан-чӗререн чӑвашла юрларӑр. Ырӑ, ӑшӑ кӑмӑлпа эпир питӗ савӑнса итлерӗмӗр. Малалла та ҫавӑн пекех хамӑр аннесен чӗлхине, кукамай-кукаҫисен, кукаҫисен аттесенне, мамак-маҫаксенне юррисене, ташшисене, вӗсен йӑли-йӗркисене эсир малалла вӗренсе пырӑр. Вӗсем питӗ кирлӗ пулаҫҫӗ пирӗн сирӗн пурнӑҫра та, пирӗн пурнӑҫра та кирлӗ пулнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та халь сире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннипе Калайкасси шкулӗ ҫапла вӗт-ха эсир халь. Маттурсем, эсир яланах маттур пулнӑ, ҫавӑн пекех малалла та тӑрӑшса хӑвӑр пултарулӑха пире кӑтартса савӑнтарӑр. Малалла юрлама хам тӗвӗленӗ ача-пӑча юррисен кӗнекине парнелесшӗн. Унпа пӗрле тата юрӑ кӗнеки сире валли Тӑван ҫӗршыв ҫинчен эпӗ Зоя Алексеевна симфонипе пӗрле ҫырнӑ юрра кирлӗ пулать. Вӑл та сире юрлама пулать. Халь тепӗр ушкӑн пирӗн вӑл Горбунова руководитель, детский фольклорный коллектив Большеотменский. Вӗсем те виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннисем. Питӗ хитре кӑтартрӗҫ улах. Улах пӑхрӑмӑр. Улахӗ чаплӑ, пурте чаплӑ. Анчах та мӗн каламалла, учительсем ытларах пулчӗҫ ушкӑнра. Руководитель анчах пулнӑ пулсан вӗсене тата лайӑх пулатчӗ. Халӗсӗр хӑпармастӑр-и? Ладно. Сире, ачасем, ачасем тесен тӗлӗнмелле эп кунта теп, ҫитӗнсе ҫитнӗ хӗрсем тесе пӑхрӑм. Ну, маттурсем эсир, чӑн-чӑн улах курнӑ пекех куртӑмӑр сирӗнне. Эсир пултаратӑр, пурте ҫавӑн пек яланах малалла чӑваш сӑмахлӑхне, чӑваш юрри-ташшисене ҫавӑн пекех малалла юрласа хӑвӑрӑна хӑвӑра малалла татах аталантарса пырӑр, чӑваш сӑмахлӑхне ан манӑр, юрри-ташшине те ҫавӑн пекех. Тавтапуҫ. Сирӗн Ҫак ывӑл ачи вара-ха. А, эсир каҫарӑр мана. Пултаруллӑ ҫынсем, пултаруллӑ улах кӑтартнӑ маттурсем. Пуласлӑх санра. Ку ачасене валли кӗнеке ҫырнӑ юрӑсем кунта. Уна юрлама учитель музыкине, музыка учитель юрӑ. А куна ман юрӑсем кунта. Юррӑмсем ман ырӑ ӗмӗтсем. Кунта Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен те ҫыртӑвӗ ҫӗнӗ юрӑ пур ҫавсене Эпир сире Пирӗн ӗҫе пысӑк хак панӑшӑн Сире хӑвӑра тав. Чипер малалла сывлӑхпа чупӑр. Новатайсем пур-и? Новатай ушкӑнӗ. Вӗсем питӗ кӑтартрӗҫ питӗ лайӑх салтак ӑсатнине. Малалла та ҫавӑн пекех лайӑх вӑхӑтра. Ҫак вӑхӑтри пирӗн чунсем ҫавӑн пек юрӑсене юрланишӗн салтак юррине татах юрлама вӗренес пулать. Вӗсем халь салтак юрри хушшинче юрланӑ урам юррине те юрларӗҫ. Тата салтак юррине те вӗренес пулать ҫавӑнта. Вара сирӗн ушкӑн арҫын ачасем ун пек ушкӑн пулни пире питӗ савӑнтарчӗ. Ҫавӑнпа та сире иккӗмӗш вырӑн пулчӗ. Утмалла. Малалла та Сире икӗ кӗнеке Кунта Зоя Сывлӑмпипе ҫырнӑ тата хам Зоя Сывлӑмпи иккен пирӗн Чутай хӗрӗсем юрӑсем ҫыратпӑр, сӑвӑсем ҫыратпӑр. Зоя Сывлӑмпи Зоя Сергеевна Алексеевнӑпа иккӗн ҫырнӑ юрӑсем. Тата пуҫне тепӗр ушкӑн чӑнкӑ чӑвашсем Муркаш шкулӗнчен. Аванлӑхсӑр малашлӑх ҫук мероприятинче паян эсир сирӗн коллектив япӑх мар кӑтартрӗ, питӗ лайӑх кӑтартрӗ, питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Тата кӑштах тумаллисене Фаина Федосеевна ӑнлантарнӑ. Вот халь сире икӗ кӗнеке кунтан парне пулать и диплом сире. Малалла тата ҫаплах ӗҫлӗр, ӑнӑҫу та. Тепӗр ушкӑн вӑл пирӗн Атнар шкулӗ, Айхал ушкӑн, пӗрремӗш вырӑн. Савӑнтарчӗ. Пурте пӗр шухӑшлӑ пулса пӗрремӗш вырӑн пама шутларӑмӑр. Сурхури йӑли-йӗркинче ачасем мӗнле пулни тӗп-тӗрӗс ӑнланнӑ вӗсем тӗп-тӗрӗс кӑтартса пачӗҫ. Юррисене те, сӑмахӗсене те лайӑх вӗреннӗ. Маттурсем, ачасем, эсир тата малалла ҫавӑн пек нумай ӗҫсем кӑтартӑр, нумай сӑмахсене вӗренӗр, лайӑх йӑла-йӗркесем малалла тата кӑтартма пултӑр. Пӗрремӗш Культура ӗҫченӗ Степанова Роза Витальевнӑна сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун пурне те тепӗр хутчен. Халӑх юрри, чунӑм уҫҫи секци пирӗн ҫав тери тӑрӑшса тӗрӗс хаклав парас тесе тӑрӑшрӗ. Пирӗн жюри членӗсем те Вазяков, Белова, Майорова, Чернова мана ҫавӑн пек шанса пачӗҫ ӗнтӗ ҫак дипломсене. Валеҫме. Диплом, виҫҫӗмӗш вырӑн дипломпе эпир Питеркинский шкулта вӗренекен Башуркина Каринӑна парас терӗмӗр. Тархасшӑн, Башуркина Карина. Малалла та ӑнӑҫу сунатӑп сана, юрлама пӑрахма турта. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫӗмӗрлери виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекен Семенова Дарьяна парас терӗмӗр. Тархасшӑн. Тавтапуҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тепӗр хӗрача пирӗн Калайкасси шкулӗнче вӗренекен Клюшкова Янана парас терӗмӗр. Клюшкова Яна. Малалла та ӑнӑҫусем сунатпӑр сана, Яна. Виҫҫӗмӗш вырӑн татах пур-ха пирӗн. Ҫӗмӗрлери виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекен Сергеев Андрей. Сергеев Андрей, тухӑр та Ӑнӑҫусем сунатпӑр малалла та. Иккӗмӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекен Савельева Калерия. Маттур, саламлатӑп сире. Пӗрремӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутайри Чупайкина Нелли тархасшӑн. Ҫав тери маттур. Малалла та юрламан пӑрах. Иккӗмӗш вырӑн Патӑрьел шкулӗнче вӗренекен Путякова Юлия. Тархасшӑн. Ӑнӑҫусем малалла та сире. Пӗрремӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекен Сядайкина Диана. Тархасшӑн. Маттур ҫав тери. Тархасшӑн. Пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Тавтапуҫ паян ҫакӑн пек пуҫтарӑнса килнӗшӗн сире. Ӑнӑҫу, телей, юрату пултӑр пурин те чӗрере. Ай ташларӗ ташшине секци. Хальхи вӑхӑтра Сӗрпике ташӑ халӑх ансамбльне ертсе пырать. Пултарулӑх мероприятисене Пӗтӗм тӗнчери, Пӗтӗм Раҫҫейри, хула, республика конкурсӗсемпе проекчӗсене хутшӑнакан тата йӗркелесе пыракан Лукина Лариса Александровна конкурсантсене чыслать. Пурне те салам. Ташӑҫсем вӗсем юрлама та пӗлеҫ, ташлама та пӗлеҫ. Ҫавӑнпа эпир паян Галя, Лена тата эп ҫак сцена ҫине хӑпартӑмӑр. Эпир сирӗн ташӑсене пӑхрӑмӑр, сӑнарӑмӑр. Маттурсем, пурте чӑваш ташшине ташлама пӗлетӗр. Халӗ вара эпир калапӑр кам миҫемӗш вырӑн йышӑннӑ. Хумхануллӑ самант. Диплом награждается МВД, детский сад, детский сад Рябинушка, Чудай Ушкан, Тажа Пугане. Руководитель Гусейщикова Надежда Григорьевна. Иди, Мадур. Ача сачӗ Рябинушка, Ҫӑлтӑрчӑк ушкӑн туссем ташша тухсассӑн. Руководитель Медакова Татьяна Владимировна, Сигаева Светлана Петровна. Большеотменская СОЖ Агышпи ушкӑн чӑваш ташши руководитель Подрейкина Светлана Петровна. Саламлатпӑр. Шулинская ООШ, Теремок ушкӑн руководитель Медакова Елена Ивановна. Атнарская СОЖ Илемле Ушкан, руководитель Куропаткина Алевтина Афанасьевна. Чалов, руководитель Ванюшкина Ирина Ивановна. Ну, мине саламлатпӑр, киле кайнӑ пулас. Сире сӑмах. Питӗ мӗнле калас, вӑйлӑ тытӑнӑҫу пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн пурте маттур, пурте пултаруллӑ. Эпир чӑннипех те тӗлӗнтӗмӗр, руководительсем питӗ маттур, ертӳҫӗсем. Питӗ савӑнтӑмӑр. Пирӗн ултӑ виҫҫӗмӗш вырӑн пулчӗ, иккӗмӗш вырӑн сахалрах, анчах та вӗсем маттурсем. Иккӗмӗш вырӑн Опытный шкул Step Up хореографи студийӗ тархасшӑн. Вӗсене сцена ҫине йыхравлатпӑр. Матур. Вӑрман илемӗ ташӑпа Шевле ушкӑн. Иккӗмӗш вырӑн саламлатпӑр вӗсене. Валентина Петровна. Тепӗр иккӗмӗш вырӑн Хӗрсен ташши, Ҫӑлкуҫ ушкӑн, Детский сад, Солнышко. Хаваспа саламлатпӑр, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Халӗ вара пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансем. Камсем-ши вӗсем? Красночетайская СОЖ Чӑваш ташши ушкӑн. Ташӑ чӑваш ташши. Пӗрремӗш вырӑн. Маргаушская СОЖ. Чӑнкӑ чӑваш ушкӑн. Муркаш ташши, пӗрремӗш вырӑн. Ҫак ушкӑн традици енӗпе питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Костюмӗсем те вӗсен, ташшисем те, ташӑ элеменчӗсем те пӗтӗмпе чӑвашла. Хӑйсен енӗнчи, Муркаш енӗнчи ташшисем питӗ чаплӑ. Саламлатпӑр сире. Тата Маргаушская СОЖ, Веснушки ушкӑн. Вӗсен икӗ ташши те пӗртмӗш вырӑн. Сире кунта чӗнсе илетпӗр. Маттурсем. Ҫакӑнпа эпир пурне те саламласа ҫитертӗмӗр. Тепре тӗл пуличчен. Тата кунта тепри икӗ хучӗ ҫыпӑҫса ларнӑ. Ҫавӑнпа та тата пӗр кунта иккӗмӗш вырӑн ҫухалнӑ. Калайкассинская СОЖ ушкӑн ячӗ Хунав. Ташӑ уявра иккӗмӗш вырӑн. Маттурсем! Алӑрсене хытӑрах ҫупар-ха. Эсир чи чаплисем паян. Хытӑр. Эс чӑвашла калаҫатны? Калаҫмасны. Эсӗ чӑваш ташшине лайӑх ташлан, маттур. Тепӗр ҫулӗнчен санта та пӗр чӑвашла калаҫма вӗрентнӗ тесе юрать-и? Вӗренсе килетне чӑваш сӑввине? Выучишь чувашский стих? Выучаю. Молодец. Все, идем. Риманӑн мӗншӗн тесен шкул ҫавӑн пек паян пысӑк мероприяти ирттернӗ майпа уяв ячӗпе шкула хам Чутай районӗнче 97-мӗш ҫулта ун чухне Орлов руководитель Этмен шкулӗнче пурӑнса студент хам студентсемпе пӗрле район тӑрӑхӑн Юрий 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 культуры Юрий Егорс, да. Юрий Егорс ун чухне пире пӗтӗм районӗпе ҫырса ҫӳресе ҫакӑн пек паянхи кун, паян хамӑр 18-мӗш ҫулта кӑларма лекрӗ пӗтӗмпех нотировать туса нота ҫине куҫарса пӗтӗмпе кӗнеке кӑлартӑм. Чутай ен юррисем. 198 юрӑ. Кунта тӗрлӗ жанрта утӑҫ юррисенчен пуҫласа хӑна-вӗрле, салтак юррисем, уявсен. Ҫакӑнта 109 шкула парнелесе хӑварасшӑн. Тархасшӑн Вероника Николаевна. Унтан тепӗр, халь тепӗр хут кӑлартӑмӑр ҫӗнӗрен кирлӗ пулса Чувашский детский фольклор, музыкальный фольклор, пособие для практических занятий. Вырӑсла ӗнтӗ халь куман ҫырнӑ ҫиеле. Анчах шалта фольклор, ачасен фольклорӗ тӑватӑ ҫул вӗренмелли. Кашни четвӗрт ҫине, кашни ҫул тӑватӑ ҫулхине, кашни занятине мӗнсем пурри кӗнисем, кам фольклорпа ӗҫлет, усӑ курма пултаратӑр. Ҫӗнӗрен малтан кӑларни халь ҫӗнӗрен тепӗр хут кӑлартӑмӑр. Ясна пулӑшнипе, туркомплекс Ясна пулӑшнипе кӑларса пӗтӗмпе Марина Федоровӑн аллинче ку кӗнеке, анчах та мана икӗ кӗнеке лекцеччӗ. Пӗр кӗнекене шкула тӑватӑ ҫул вӗренмелли детский фольклор, ачасен фольклорӗ, музыка фольклорӗ. Ҫӗнӗ Варкӑш секци Чӑваш Республикин Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхӗн Канаш председательне Савинкин Владимир Михайловича сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун. Ҫакна сӑвӑҫсемпе тухап пӗлтерӗш пӗрле килӗр тархасшӑн. Ку кусем жюри членӗсем. Зоя Соломби сӑвӑҫ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Лариса Петрова тата Светлана Рукина вӗсем Ялгир премине илме тивӗҫлӗ сӑвӑҫсем. Чӑнах та хаклама пӗр ӳстермесӗр калатӑп, ҫӑмӑл пулмарӗ. Сӑвӑ ҫырас енӗпе те, вуласа парас енӗпе те маттурсем, пурте маттурсем теме юрать. Ҫав вӑхӑтрах савӑнтарать хӑйсем ҫырни пуррисем. Тӗрӗссипе кунта хӑйсем ҫырнисене кӑна вуламаллаччӗ, анчах та ҫын ҫырнисене те вулаҫҫӗ, но вӗсем хавхаланса вулаҫҫӗ. Ҫавшӑн пурне тав. Вара ҫакӑн пек. Виҫҫӗмӗш вырӑн Парандеева Камилла. Калайкассинчи шкул, шкул, Калайкасси шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренекенскер. Вот тата мӗне параҫҫӗ сӑвӑҫсем. Виҫҫӗмӗш вырӑн София Петрова, Хӗрлӗ шкулӗ, улттӑмӗш класс. Тата виҫҫӗмӗш вырӑн Муркаш районӗнчи Григорьева Эмилия, виҫҫӗмӗш класс. Виҫҫӗмӗш вырӑн Башуркина Карина, Хӗрлӗ школе, Питӗркасси школе, пиллӗкмӗш класс. Халӗ иккӗмӗш вырӑн. Горланов Владимир, Саланчӑкри школа-интернат. Иккӗмӗш вырӑн Михайлова Дарья. Ҫӗрпӳ районӗнчи опытный вӑтам шкул. Иккӗмӗш вырӑн Спиридонова Глафира, Хӗрлӗ школе, иккӗмӗш класс. Халь ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑн. Чумакова Анастасия, Хӗрлӗ школе. Мӗнле маттур, ҫакна конькипе ярӑнакансем показательное выступление пур ведь-ха. Ҫавӑн пек ыйтас килет унта ҫапах сӑвӑ вуласан мана пӗр куплетне хӑть. Хӑйӗн сӑввине питӗ лайӑх вуласа пачӗ. Уншӑн ҫак фестиваль иртсе каять вӑл асра юлтӑр тесе фестивале йӗркелекенсене эп сӗнетӗп мӗн Вӑсӑртан фестивале буклет евӗрлӗ япала. Унта камсем тухнисем, мӗнсене вӑл асра юлмалла. Халӗ пӗр кунта алӑ ҫупрӑмӑр, темиҫе кунтан манса кайма пултаратпӑр. Кунта вӗт шкул историйӗнче ҫак ҫакӑнта пулса иртнӗ япаласем асра юлмалла пулаҫҫӗ. Тавтапуҫ. Халӑх йӑли, пурнӑҫ йӗрки секци. Ку секцире вӗрентекенсем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине тӗпе хурса уроксемпе класс тулашӗнчи ӗҫсем ирттерчӗҫ. Сцена ҫине Иванова Надежда Григорьевнӑна, педагога, доцента, Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗн хисеплӗ ӗҫченне чӗнетпӗр. Хисеплӗ учительсем, ачасем, тӳресем, апла пулсассӑн жюри пайташӗсем, эпӗ халӑх йӑли пурнӑҫ йӑли текен секцине кам хутшӑннӑ учительсене пурне те сцена ҫине тухма ыйтатӑп. Эпӗ вӗсем тухнӑ вӑхӑтра эпӗ кӗске тишкерӳ тӑвасшӑн. Пурте, пурте. Ҫавӑнпа та халӑх йӑли пурнӑҫ йӑли вӑл пирӗн иккӗмӗш хут ӗнтӗ кӑҫал. Пӗлтӗр те пире ҫак уроксем кӑҫал та пирӗн савӑнтарчӗҫ. Ҫак халь тухакан учительсенчен вӗсем пирӗн хими учителӗ, истори учителӗ, пуҫламӑш класс учителӗсем, ун хыҫҫӑн тӑван ен культурине тата социаллӑ педагог пулса ӗҫлекен Истори учителӗсем ҫакӑнта маттурсем пирӗн вӗсем. Ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхипе литература учителӗ те пулчӗ-ха кӑҫал пирӗн. Ҫавӑнпа та сире питӗ пысӑк тав. Мӗнле калас пулать, ачасем ҫак уроксенче питӗ хавхаланса ларчӗҫ. Тавтапуҫ тесе каларӗҫ ачасем хӑш-пӗр классенче. Питӗ интереслӗ теори материалӗсем пысӑк, практика ӗҫӗсем те турӗҫ. Тав сире ҫак фестивале килсе ачасем, ют ачасем патӗнче урок панишӗн. Ку вӑл пирӗншӗн тата малалла аталанмалли номинаци. Килес ҫул та сире ыттисене те пӗтӗмӗшле кӗтетпӗр. Халь ҫакӑнта ларакан чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсене ыйтса каласшӑн. Хӑвӑр шкулта математика, истори, физика, хими, биологи вӗрентекен учительсене эсир уроксем хатӗрленме пулӑшӑр. Вара пӗччен мар тухаҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗхрен, ӑна пулӑшнӑ, унӑн апла пулсассӑн наука консультанчӗ пулать. Наука консультанчӗсене те эпир асӑнса хӑварма пултаратпӑр ҫакӑ хисеп хучӗсемпе. Халӗ эпир виҫҫӗмӗш вырӑна пуҫлатпӑр. Алексеева Алевтина Степановна, Атикасси шкулӗ ман пата. Фадеева Альбина Владимировна ман пата. Питӗ пысӑк тав сире. Светлана Геннадьевна дипломӗсене парать. Иккӗмӗш вырӑнсем Абакумова Лариса Александровна Хохлова Татьяна Яковлевна тархасшӑн килӗр. Шорникова Елена Альвовна. Шорникова. Акӑ Шорникова кунта. Ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле эпир каласа хӑварасшӑн чи чи кирлине виҫҫӗмӗш вырӑн тӑрса ирттерекен Елена Сергеевна килӗр кунта. Пӗрремӗш вырӑн дипломӗ каллех пирӗн шкул мӗнсем пек калӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн пирӗн хими учителӗ Алена Николаевна Михайлова питӗ интереслӗ хими урокӗ ирттерсе пачӗ пирӗн дипломӗсем. Тата кунта сумкӑра. Пӗтӗмӗшле парнийӗ тата мӗне. Тӗлӗнсе каймалла урок пачӗ. Тав ӑна килес ҫулта хӑй анчах мар, Шупашкарти кадет шкулӗнчен, Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнчен ытти учительсене те ҫак фестивале илсе килме эпӗ ӑна сӗнесшӗн. Тавтапуҫ сире вӗрентекенсем, малалла та сывлӑх пултӑр ӗҫлеме, кӑмӑл пултӑр, ачасене савӑнтарма, апла пулсассӑн чӑн чӑвашла уроксем ирттерме сире вӑй-хал сунатпӑр. Ӑсталӑхӗнче ӗҫ вылять секци. Ку секцие хутшӑннисене чыслама Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн ертӳҫине Мареева Юлия Петровнӑна сцена ҫине йыхравлатпӑр. Чӑннипех те тӗлӗнмелле ӑста ачасем пирӗн шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Ҫакна курса эпир паян хавхалантӑмӑр питӗ. Жюри пайташӗсене тивӗҫлӗ хаклама та ҫӑмӑлах пулмарӗ. Тӗлӗнмелле ҫӗнӗлӗхсем куртӑмӑр. Пирӗн ачасем, сӑмахран, вӑт ҫакӑнта ларакансенчен кам пӗлет, вӗлтӗрен тунинчен мӗнле ҫип хатӗрленӗ пирӗн асаннесем авал. Вот эпир ҫак ӑста ачасене хакланӑ чух ҫав вӑрттӑнлӑхне те куртӑмӑр. Пирӗнпе вӑл ӑсталӑх урокӗ ирттерчӗ. Вӗтӗ шӑрчасемпе тӗрлессипе те конкурса хутшӑнакансем питӗ ӑсталӑх урокӗсене ҫӳллӗ шайра ирттерчӗҫ. Эпир те чылай ҫӗнӗлӗхсем курса хамӑра валли ӑша хыврӑмӑр. Маттур тавтапуҫсем. Халӗ вара чи пултаруллисене дипломсемпе чыслӑпӑр. Награждается Яруткина Кира, ученица пятого класса Красночитайской средней школы. Треть. Малашне те маттур тата ытларах ӗҫлемсе Светлова Екатерина. Улттӑмӗш класра вӗренет, Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкултан. Михеева Анастасия, ученица шестого класса Красночитайской средней школы. Третье место. Михеев Артем, ученик шестого класса Красночитайской средней школы. Ученик шестого класса. Куратӑр пулӗ? Сатлайкина Карина. Саккӑрмӗш класра Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта вӗренет, иккӗмӗш вырӑна тухма. Пӗрлешӳпе вӑл пирӗнпе ӑсталӑх урокӗ хӑй ирттерсе кӑтартрӗ. Тавтапуҫ. Муринова Анастасия, ученица четвертого класса Краснотайской средней школы. Иккӗмӗш вырӑн. Шатаева Арина, ученица восьмого класса Новоалтайской средней школы. Ива Курривон, эпир чӑвашлӑхшӑн малашне те ӗҫлессине ҫирӗплетсе парать. Маттур! Яковлева Елена, ученица 11 класса Новоалтайской средней школы. Халӗ вот сире эпир каларӑмӑр, вӗлтӗрен тунинчен Еплерех ӑста ҫын ҫип хатӗрлеме пӗлет. Ҫакӑн вӑрттӑнлӑхне Тарасов Эдуард, ученик восьмого класса Красночитайской средней школы уҫса парать. Сӑмах май вӑл Шулю каччи, Шулю тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вот питӗ йывӑр кӑткӑс ӗҫ. Шӑрчӗ те кирлӗ унта, тем технологийӗсем те кирлӗ. Чӑн-чӑн лаборатори уҫмалла. Вӗлтӗрен тунинчен ҫип хатӗрлес тесессӗн. Тавтапуҫ пурне те, жюри пайташӗсене те конкурса. Тивӗҫлӗ хак пама пулӑшнӑшӑн, пӗрле калаҫса канашласа панӑшӑн пысӑк тав. Ҫакӑн пек конкурса йӗркелекенсене манӑн чӗререн тав тӑвас килет. Кӑҫалхи конкурсӑн шайӗ иртнӗ ҫулхинчен тата ҫӳллӗрех хӑпарчӗ. Малашне те ҫапла пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр пурне те. Пирӗн ҫемьен юратнӑ чӑваш апачӗ секци. Чубайкина Елена Георгиевна, Хӗрлӗ Чутай муниципалитет хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн председателӗ сӑмах илет. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паянхи кун ҫакӑн пек пысӑк уяв йӗркеленӗшӗн шкул директорне, унта унти шкулта ӗҫлекенсене, вӗрентекенсемпе вӗренекенсене пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫавӑн пекех ҫак уява вӗренекенсемсӗр пуҫне вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те, асламӑшӗсем те питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ. Вӗсене те пысӑк тав сӑмахӗ. Мӗншӗн тесен ҫемьере эсир чӑваш йӑли-йӗркине тытса пырса аталантараканнисем, эсир хӑвӑр ачӑрсене вӗрентсе малалла ҫул уҫса параканнисем. Хамӑр тӑван чӗлхене малалла аталантарма та эпир ҫемьере пуҫлатпӑр. Ҫемьере чӑвашла калаҫсан чӑваш чӗлхи пӗтмест вӑл. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗлӗкхи йӑласене тытса пырасчӗ. Пирӗн ачасем те хӑйсен малаллахи ӗрӗвне парса пыччӑр. Пирӗн ҫемьен юратнӑ чӑваш апачӗ номинацире кунта ытларах ашшӗ-амӑшӗ те, асламӑшӗ те хутшӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑн Мӑн Этмен шкулӗнчи Дарьяпа Алексей Ермеевсем. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекен Оринова Анастасия. Виҫҫӗмӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта вӗренекен Петрова Софья. Виҫҫӗмӗш вырӑн Ҫӗнӗ Атикассинчи вӑтам шкулта вӗренекен Якимова София. Иккӗмӗш вырӑн. Питӗркассинчи вӑтам шкулта вӗренекен Сядайкина Василиса тата Заева Надежда. Амӑшӗ. Иккӗмӗш вырӑн. Мӑн Этменти вӑтам шкулта вӗренекен Кириллова Анна. Иккӗмӗш вырӑн. Вӑрнар муниципаллӑ округӗнчи Азим Чӗлӗмийӗнчи вӑтам шкулта вӗренекен Ильина Ия. Иккӗмӗш вырӑн Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта вӗренекен Масленникова Анна. Пӗрремӗш вырӑн Максимова Ангелина, Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкул. пурне те. Фестиваль пӗтӗмлетӗвне тума Хӗрлӗ Чутай округӗн пуҫлӑхне Михопаров Иван Николаевича сцена ҫине йыхравлатпӑр. Ман паян пурне те ҫак уява хутшӑннисене, ҫак уява хутшӑнма шкулайсене хатӗрлекенсене пысӑк тав сӑмах калас килет. Эп паян питӗ пысӑк уявра пултӑм. Чун-чӗререн кантӑм, вӑй пухрӑм. Паллах, вӑл ҫак пулать енчен те пирӗн уяв кирлӗ пек пулса иртрӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Эп шутлатӑп ӗнтӗ, кашни чӑвашӑн камсем паян чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, ҫак шалти чӑваш туйӑмӗ ҫӗнӗрен ҫураласса шанатӑп. Мӗншӗн тесен эпир ҫак фестивале фестивале ҫакӑншӑн ирттеретпӗр. Чӑнах та шкул ачисене чӑваш туйӑмпе, туйӑмпе курма вӑл пысӑк телей. Ҫавӑнпа та сирӗн ҫине пӑхса киленсе лартӑм. Эпӗ кашни конкурсрах пуласшӑнччӗ. Шутларӑм, чӑваш ташшин конкурсӗнчен пуҫлам та кайран тесе уйрӑлни мар. Мана та эп ҫак ташӑ енпе ним те ӑнланмастӑп. Ну, ташланӑ вӑхӑтра курнать, камӑн ҫак валли ҫуралнӑ, кама турри панӑ, кам тӑрӑшать, а кам чунтан тӑвать. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли ачасен таланчӗсем питӗ пысӑкка. Ҫавӑнпа та каласшӑн ачасене ытларах чӑваш тумӗнчен, тӑван чӗлхерен ан вӑтанӑр. Мӗн чул ытларах эсӗ уна шанатӑр, ҫан ҫул эсӗ пуянрах, тавракурмарах, вӑйлӑрах пулатӑр. Тавтапуҫ тем хутчен ҫак фестивале иртекенсем. Шутлатпӑр, пирӗн фестиваль тепре вӗсемпе пулатпӑр. Ҫитес ҫул виҫҫӗмӗш фестивальте шутлап ӗнтӗ кӑҫалхи пек Ҫӗрпӳ, Муркаш, Ҫӗмӗрле районсем кӑна мар, ытти районсем та ҫак фестивале хутшӑнса. Тепӗр хутчен куне тата пуҫ. Ҫӗрпӳ округӗн опытлӑ вӑтам шкул ташӑпа савӑнтарать. Тӑвансемпе пӗрле чух, ҫут йӗрӗпе тулли чух, Ай юрлар-и, ташлар-и те, килӗштерсе пурнар-и. Ай юрлар-и, ташлар-и те, килӗштерсе пурнар-и, килӗштерсе пурнар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем ывӑнса сӑлларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем ывӑнса сӑлларса канар-и. Акӑ ӗнтӗ пӑх ӗнтӗ, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасенче ывӑнса сӑлларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасенче ывӑнса сӑлларса канар-и. Айтӑр пӗрле пурнар-и, пӗр-пӗрне пулӑшар-и, савӑнсан та хурласан та тӑвансене манар мар-и. Савӑнсан та хурласан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасенче ывӑнса сӑлларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасенче ывӑнса сӑлларса канар-и. Ҫӑвӑрӗнсе каймалла, халь сӗртен урӑлмалла, Черемӗлле ыратсан та сыва пулкаламалла. Черемӗлле ыратсан та сыва пулкаламалла, сыва пулкаламалла. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасенче ывӑнса сӑлларса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, Урасенче выртса сывласа канар-и. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Апла пулсан ват мамак маҫаксенчен упранса юлнӑ ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ чӑваш ҫыннин пурнӑҫӗнче, чун-чӗринче, кӑмӑл-туйӑмӗнче, ӗҫӗ-хӗлӗнче ӑруран ӑрӑва вӑйлӑ тымар ярса куҫса пытӑр. Ҫамрӑк ӑру ӑна тивӗҫлипех ӑша хывса юлтӑр. Вӗсенче пирӗн малашлӑх. Кашни чӑваш ачи тӑван халӑха хисеплеме пӗлтӗр, унӑн пуян йӑли-йӗркипе мӑнаҫланма, ҫепӗҫ чӗлхипе уҫҫӑн калаҫма, янӑравлӑ сӑвви-юррине ҫӗкленӳллӗ шӑрантарма, тӑван енпе мухтанма пултартӑр. Чӑн-чӑн чӑваш чунлӑ пултӑр, чӑваш пулнишӗн ан пытартӑр. Ҫапла пултӑр! Юлашкинчен пурне те паянхи куна ӑсра хӑварма сӑнӳкерчӗк тума чӗнетпӗр. Савинкин Владимир Михайлович, Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхӗн ертӳҫи. Паянхи уяв пирки каласа пар-ха тӑрӑшшӑн. Пирӗн Чавал ентешлӗхӗ, паллах, тӑван районпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Пӗтӗм мероприятисене хаваспа хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗ пӗлтӗр ҫакӑн пек фестивале йӗркелеме шутланине илтсессӗн эпир хаваспах вӗсене пулӑшма, май килнӗ таран пулӑшма килӗшрӗмӗр. Тӗллевӗ пирӗншӗн хавхалантаракан тӗллев пирӗншӗн. Мӗншӗн тесен чӑваш ачисене йӑла-йӗркене пӑхӑнма вӗрентесси, сӑвӑсем ҫырса пӑхмасӑр калама пултарасси питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Кӑҫал та эпир хаваспах хутшӑнтӑмӑр. Кунта ытларах ӗнтӗ пирӗн паллӑ сӑвӑҫсем. Вӗсен йышӗнче Зоя Соломби, Тата Ялгир премине илме тивӗҫлӗ ытти ӗҫсем, сӑмахран, Петрова Лариса, пӗлтӗр Волков Леонид пулнӑччӗ. Тата унсӑр пуҫне Янташ ушкӑн хӗрӗсем килсе юрӑсем юрласа парӗҫ, ҫавӑн пекех жюри членӗсем те пулчӗҫ. Тата унсӑр пуҫне Вазюков Александр Геннадьевич, вӑл пысӑк специалист хӑйӗн енӗпе, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи. Унсӑр пуҫне та Зефир Кузьмична Яковлева, вӑл сӑмах май каласассӑн пысӑк ӗҫсем туса пырать ҫак аваллӑхри авалти юрӑсене паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса кӗвӗсем кӗвӗлет. Ыттисем те пулчӗ. Паян хӗрсен кашни фестиваль хыҫҫӑн ҫӗнӗ шухӑшсем, идейӑсем ҫуралаҫҫӗ. Вот эсир те темле идея пирки каланӑччӗ. Чӑнах та ҫак фестиваль пӗтӗмлетӗвӗ туса, фестиваль пӗтӗмлетӗвне туса брошюра евӗрлӗ, буклет евӗрлӗ кӑларсассӑн асра юлма япала пуль тесе шутлатӑп. Ҫавна малашне шкул директорӗсем, шкулта ертсе пыракансем хаваспах ҫапма сӗннипе килӗшрӗҫ. Ҫав буклет тума эпир те пулӑшма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн, сӑмах май каласассӑн, ҫакӑн пек ҫак фестивале ирттерме кирлӗ хутсене, сертификатсене эпир май килнӗ таран ентеш йышӗпе, шучӗпе ҫапса патӑмӑр. Вӗсене те ҫӑмӑл пултӑр тесе. Вот Владимир Михайлович, Владимир Михайлович, мӗнле шутлатӑр, ҫак сирӗн ырӑ тӗслӗх республика тӑрӑх тата Россия Федерацийӗнче чӑвашсем пурӑнакан регионсем тӑрӑх сарӑлса мӗнле пек-ши? Питӗ вӑйлӑ шухӑш. Эсир тӗрӗс калатӑр, ҫак шухӑша ытти районсене ҫитерсессӗн, пӗтӗм республика шайӗпе тата массӑллӑ пулсассӑн тата вӑйлӑрах пулмалла чӑнах та. Ытти регионсем хушшинче пулсассӑн тата сумлӑрах пулмалла ҫак фестиваль. Ун ячӗ тата кӗрлесе тӑмалла. Мӗне шухӑшӗ лайӑх, ҫавӑнпа тепӗр хут питӗ тӗрӗс калатӑр эсир, Михайлович. Чӑнах та ҫак ентешлӗх хамӑр тӑван районпа тачӑ ҫыхӑннине палӑртма ҫак пӗр ӗҫе каласа парасшӑн. Эпир пӗлтӗр Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан шкул ачисен сӑввисене пухса кӗнеке кӑларса патӑмӑр. Вӗсене эпир ҫавна май хавхалантарас тетпӗр. Кӗнекере тухнӑ сӑвӑ вӗт-ха урӑхла. Вӑл нумайлӑха асра юлакан пулӑм. Унсӑр пуҫне пирӗн ентеш тата хамӑр районти шкулсенче вӗренекенсен хушшинче сочиненисен конкурсне ирттерет. Халь уже вӑл пӗр тӑваттӑмӗш хут иртмелле кӑҫал. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртса эпир Шупашкара илсе каятпӑр, паллӑ вырӑнсене илсе ҫӳретпӗр тата хамӑр ентешсем ертсе пыракан организацине ҫитсе вӗсен ӗҫӗпе паллаштаратпӑр. Ҫакӑ та ентешлӗхсемпе мухтанма май пултӑр тетпӗр. Паллах ӗнтӗ, ҫак мероприятипех пирӗн ӗҫ-хӗл пӗтмест-ха. Эпир малашне те хамӑр тӑван районпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн, ытти тӗрлӗ енлӗ мероприятисене хастар хутшӑнасшӑн. Ҫак ҫыхӑна эпир малашне те тарӑнлатса ҫак пек мероприятие эпир малашне тарӑнлатса пырасшӑн. Ҫапла пулмалла та ӗнтӗ.